Hindi na patay. Hindi, babarilin yan. Kasi pogi yan. Patay yan. Patay yan. Putak kawawa naman, ano? Kimigtas pa, no? Kawawa. Kawawa yung bata. Kawawa. Kukunin yan, tapos babarilin yan. Kawawa. Kawawa. Kawawa yung bata. Kawawa, kawawa. Kawawa yung bata, oh. Okay. Ano matanggal? Bakit ano matanggal? Ano nangyari dyan? Ha? Ikat na! Bakit naman, no? Oo nga eh. Niligas yung dinig. Ginagawa mo kasi gabi! Ay, matagal! Ay, matagal!